Mae pethau weithiau'n mynd o'i le yn llan ar gollen. Yn diflannu fel dwi'n ni'n be yn llan ar gollen. Dim ond dau all wneud y gwaith, byddai ddetectif, mae hynny'n ffaith. Help! Mae pethau'n mynd yn waith yn llan ar gollen. Dyma pris a cer i'r cu, dau ddetectif yn pentre ni. Mynd ar fris yw natu'r pris, cer i'r cu i'n callu hi. Dewch am dro i'n pentre ni yn llan ar gollen. Abrica! Tissue! Oh. Abracadabra! Abracadi! Rho'r scarf ar y cerflun cyn cyfri i dri! Un, dau, Tria di wneud hyd a lledrith gyda anwyd trwm. Abracadabra, abracadig. Trwy'r blodyn hael melyn yn blodyn hard pink. Un gair arall. Ysgrifennu'n rhoi di! Yn rhoi ni? O, na! Dyna ni, pob dim yn barod ar gyfer y parti hyd pnawn. Mae cacen siocled i Abracadabra, a wya ffres i bris. Mae o'n mynd i wneud triciau hefyd nhw, mae'n debyg fel yma, Ros. O, pai ti a phoeni tydi bach. Da ni'n siŵr o ddod o hyd i dy berchenog dis di. Helo! Oes i rwy'n yma? Oes fi! Dewch i mewn i gael hwyl osbri! Ti'n gallu siarad? Wrth gwrs! Mae pob tedi'n gallu siarad os ti isio! Dach chi'n edrych ymlaen at y parti hyd pnawn ma? Chi o dde! Ei, tedi! Falle na ni'n deddol yn neud y sioe pnawn ma! Dwi'n edrych ymlaen at y sioe. Dwi wedi bod yn ymarfer fy nhricio i drwy bora. Ac o'n bod Abracadabra eisiau help rhywun proffesiynol, de. He? Sbia! Be oedd o sŵn na? Sori am y stŵr. Mae barti di colli dedi. Pris, ti sy'n na? Neu bysgodin mewn het ddwl. Tadi! Wele chi! Oh, Abracadabra! Wyt ti isio help ar gyfer hynno? Sori, dim amser i oedi. Siocled! Diddorol! Paid a becsa bati! Ddewnio hyd i tedi wy'n siwr! Abracadabra fi bodd o siocled fel yma. Yn wyau? Yn pil ni! Tadi! Seiniwch y seiren! Mae dirilwch y datrys, mae hynny'n ffaith. Galwch y detectives! Cyn i bydd yn mynd yn waith! Oh,
Charjwch eich batris. Mae dirgelwch i'n ddatris. Sa ddirgelwch? Be ddigwyddodd? Mae popeth wedi troi'n siocled. Ni chdi'r gwirionyn. Yn wyau i. A'n pil ni. Teddy? Ddirgelwch. Blasus smasus. A be welswch chi, blantos Llanargollen? Dim ond Teddy oedd yn gallu siarad. Ti'n gallu siarad? Wrth gwrs. Mae pob Teddy'n gallu siarad os ti isio. Ac abracadabra gyda trwy'n pink. Pink? Mae gen ti trwy'n pink smink. A gwynab gwyrdd. Gwyrdd? Ie. A fi'n sob sal pan welodd i'r gacan siocled hyfryd o'n i wedi goginio iddi. Gacan siocled? Glwys di hynna? Reit, gan i weld beth sy'n fan hyn, wyau siocled. Cacan siocled. Beti... A be amdano chdi? Be sgen ti ddeud? Diolch yn fawr, Barty. Eglur had clir fel cloch. Unwaith eto. Da ni wedi chwilio a chwalu, meddwl a mwydro. A rwan mae'r gwir yn gwbl glir. Pwy sy'n gyfrifol am smonach siocled Llanargollen? Ymhil ni! Betty Becws? Neu Dewi'n Hyd Gora'r Byd, Abracadabra? Neu'r Garth Leidr, Ianto? Teddy! Aw, mae'n clustiau'n brifo! Draw at y tŷ, Pris a'r Frys. Dwi'n gwybod yn iawn pwy sy'n gyfrifol am y smonach blasus smasus yma. Neb llai na Betty Becws. Ti wrth dy fod efo siocled? Fatha fi. A fel mae pawb yn gwybod, mae wyau siocled yn llawer mwy blasus na rhai go iawn. Felly, mi nes di i newid nhw am rei siocled yn sleu bach. Oedd dydw i ddim yn licio siocled? A sut yn y byd y byddwn ni'n gallu gwneud tarten afal? Efo wyau siocled. Neu gwsta dwy. Efo wyau siocled. Neu hyd yn oed bynsen hufennog. Efo wyau siocled. Pan fyddwn ni'n newid pêr neu dedi pêr yn siocled? Ianton Arta. Oedda chdi wedi cael llon bol o'r sylw oedd Barty'n rhoi i'w dedi. Fe nes di newid o am un siocled. Fel mae Barty'n meddwl i roi gwrdd iddo fo. Fydda ni beth yn neud i'n ffrind gorau. A ta beth, heb ei dedi, fydde Barty'n nghadw i'n effro drwy'r nos da'i lefen. O. Wel, felly, yr unig un sydd ar ôl ydi... Dysgu! Abracadabra! Chdi sy'n gallu gwneud hyd a lledris. A chdi, felly, ydy'r unig un byddai'n gallu troi pob peth mewn i siocled.
sy'n ni moyn neud ni. Allai gofe siocled. Sugar yng nghwt a sugar yng rwy'n. Wi'n credu bod syniad y fi am y dwy'n. Swy'n yw e. Wel, beth ydy'r hitlas siocled yma ta? A pam o ti'n gwynto o siocled bore yma? A pam o fynnes di fi wneud cacen siocled? Ni ydy'r detectives o fyma? Abra! Abra, Cadebra! Chdi sy'n gyfrifol am smonach siocled llan ar gollen? Ti'n iawn! Dwi yn hoffi siocled fel arfer, ond dwi wedi cael llon bol ohono fe heddi. O'n i'n ymarfer fy swynau newydd ar gyfer y sioe hyd, ond oherwydd yr annwyd, mae popeth o'i le. A nawr, mae popeth o gwmpas i'n troi'n siocled gan gynnwys fy hidlathu. Do! O, na, paid â crio. Dwi'n siŵr fedrwn ni. Ceri! Beth am dy hidlath sbar di? Mi di'n sbar? Wrth gwrs, a gofios i bopeth amdani. Abracadabra, abracadw, tro popeth yn ôl i sut oedden nhw. Dwi'n gallu gwneud fy mhrig i rwan. Mwynhewch! A dyna sut wnaethon ni ddatrys i'r gelwch smonach siocled llan ar gollen. Wff! Be yn y byd? Nathon Rhici ddim gweithio. Wff! Detective wyt ti, Pris? Nag y dewin? Wff!